Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Sujudus syukri ay hadza bayanu sujudis syukri. Ini keterangan mengenai sujud syukur. Ada dua sujud yang dianjurkan oleh syariat, yaitu sujud tilawah dan sujud syukur. Nah, perbedaannya, sujud tilawah itu boleh dilakukan di dalam sembahyang, sedangkan sujud syukur ini mesti di luar sembahyang. Tusannu kharijas shalah, disunnatkan kharijas salati, di luar sembahyang. Wala yajuzu, dan tidak boleh ayyasjudaha, bahwa sujud syukur dakhilas shalah, di dalam salat. Di dalam salat artinya kada boleh itu bila manggawi batal sembahyangnya. Sujud syukur. Sujud syukur ini wa asbabuha arba'atun, sebabnya ada 4. Sujud sajadah disuruh kita bila mana membaca ayat-ayat dalam Quran yang disuruh sujud. Sujud syukur pun kada sembarang waktu. Ada sebab-sebabnya yang kita dituntut untuk sujud syukur. Yang pertama, hujumu ni'matin. Hujumu ni'matin, mendatangnya nikmat. Mendatangnya nikmat. Nikmat nang kayak apa? Nang laha waqun, nang bagi itu nikmat ada pengaruh, ada bekas. Kita misal dapat nikmat 1.000 rupiah, itu 1.000 rupiah kada punya waka, kada punya pengaruh. Nah, itu kada usah sujud syukur. Nah, laha waqun, baginya itu nikmat ada pengaruh, ada bekasnya. Min haitsu la yahtasibu, dari sekira-kira tidak menyangka. Dari sekira-kira kada memperhitungkan. Kita umpamanya ada hutang lawan si fulan 1.000.000 rupiah. Nak membayari kada berduit. Tiba-tiba datang fulan. Datang. Dikira menagih, sekalinya memberiakan. Nah, ini nikmat nang datang nang memberi bekas lawan kita. Datang si fulan, ya Allah hutang 1.000.000 aku ada. Nak aku beriakan hutang itu. Nah, ini ngarannya nikmat nang datang, nang ada bekas, nang kada dikira-kira, dikira menagih, kalinya memberiakan. Nah, saat itu kita dituntut untuk sujud syukur kepada Allah. Sawaun ka akanat zahiratan, sama ada nikmat yang zahir, ka hudusi waladin, seperti dapat anak. Nang abah bini melahirkan, dituntut untuk sujud syukur. Anak lahir dalam keadaan selamat, dalam keadaan sempurna, nah sujud syukur. Wa qudumi ghaibin, datangnya orang nang hilang. Orang musafir datang, orang naik haji datang misalnya,
Nah anak ini kada usah sujud syukur, atau anak naik haji datang, nah abah ada perlu sujud syukur. Ini gaib hilang. Nah, si anak ini kata ada kabar berita di mana kada tahu. Tang ada becungol datang ke rumah. Nah itu disunatkan sujud syukur. Ini nikmat karena termasuk nikmat nang zahir. Wa syifai maridin, dan seperti sembuhnya orang nang garing. Sembuhnya orang nang garing disunatkan sujud syukur. Itu nikmat-nikmat yang ambatinatan atau nikmat nang batin. Kahudusi ilmin lahu, seperti datangnya ilmu baginya. Ini buka kitab bulak-bulik kada paham kitab nih. Kemutalai jam-jam kada mengerti apa maksudnya ini bacaannya. Tiba-tiba dibukakan Tuhan, paham. Nah, itu disunatkan sujud syukur. Sujud syukur. Itu nikmat batin ngarannya. Baik bagi dia au linahwi waladihi, atau bagi seumpama anaknya. Anak nang dapat ilmu nang kuitan disuruh juga sujud syukur. Wa ma'na hujumi ni'matin, bermula pengertian mendatangnya nikmat tadi, ay tajaddudu wuqu'iha, datangnya nikmat itu, datangnya tajaddudu wuqu'iha, baru jatuhnya nikmat, baru jatuhnya nikmat. Wa in tawakka'aha, sekalipun dia mengharap-harap lawan nikmat itu, sekalipun dia mengharap-harap. Nah, kharaja bihin ni'amul mustamirrah, keluar dengan demikian itu nikmat nang terus menerus, kala afiyah, sihat, afiat. Kita ini sihat kan tiap hari umpamanya, itu kada perlu sujud syukur karena nikmatnya terus menerus. Lain kita garing sihat, nah itu disuruh sujud syukur. Amun nikmat nang terus menerus ini pala yusannu laha sujud, kada sunat bagi dia sujud syukur. Jadi sujud syukur ini syaratnya sama lawan sembahyang. Kita wajib suci daripada hadas, wajib suci awak, pakaian, tempat daripada najis, wajib menghadap kiblat, wajib menutup aurat. Itu hanya boleh sujud syukur. Persis sama sembahyang, syarat-syaratnya. Kalau kita sujud dalam keadaan kada ke arah kiblat, nah haram. Sujud baju kita, selawar kita rahatan menajis, haram. Sujud kada baudo, batal sujud, haram juga. Nah jadi sujud syukur ini mesti baudo, mesti suci tempat, badan, pakaian daripada najis, menutup aurat, tertutup aurat semuaan, menghadap kiblat. Sujud syukur, sujudnya sekali aja. Jadi misalnya situ kiblat, sarah nak berduduk kah, nak berdiri kah, sarah aja. Rukunnya berapa? Ada 4. Takbir, niat, sujud, salam. Allahu Akbar. Dalam hati sahjaku sujud syukur karena Allah Ta'ala. Waktu Allahu Akbar, dalam hati aku sujud syukur karena Allah Ta'ala. Sujud, bacaan sujudnya barang aja subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sujud, sujud, duduk tahiyat akhir, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Itu sujud syukur. Nang kedua, sujud syukur tadi disuruh kita indifa'u nikmatin. Nang kedua sebabnya tertulak musibah, tertulak bala.
zahiratin nang zahir min haitsu la yahtasib, dari sekira-kira kada disangka, kada disangka-sangka kita selamat. Kanajatin min hadmin, seperti selamat daripada keruntuhan sesuatu. Au gharakin, selamat daripada tenggelam. Au hadisin, atau selamat daripada bala lainnya. Umpamanya sepeda motor rabah atau gulung-gulung, kada sing lukaan, kada sing apaan, nah sujud syukur. Atau bermotor terbalik motornya, kita selamat, sujud syukur. Indifa'u nikmatin, tertolak bala. Nang ketiga sebabnya ru'yatu fasikin, melihat orang fasik. Melihat orang fasik, kita disunatkan sujud syukur. Artinya mutajahirin bipiskih, orang nang terang-terangan dengan pasiknya, au mutasattirin, atau nang tersembunyi pasiknya, musirin, nang terus-menerus pasiknya itu, walau ala saghirah, walaupun atas dosa yang kecil. Orang tuh katuju berbuat dosa kecil hari-hari gawiannya. Nah kita melihat, nah sunat kita sujud syukur. Syukur apa? Syukur kita kada kaya inya. Nah, melihat orang nang katuju merintanakan duit, orang nang membungakan duit, kita kada merintanakan duit, melihat nih tuh syukur kita kada. Nah, disuruh sujud syukur. Melihat orang fasik. Wa yusannu ayyuzhiraha lil mutajahir, dan sunat kita menampakkan sujud itu bagi orang yang menampakkan pasiknya. Kalau orang tuh menampakkan pasik, misal begalang amas, bakal kalung amas laki-laki nih, kita sunat sujud menampakkan lawan inya, syukur bahwa kita kada diberi Tuhan, bahwa kita kada sampai maksiat nang macam inya itu. Idza lam yakhsha fitnatan, bila mana dia tidak khawatir akan fitnah. Nah, ini mun aku sujud di hadapannya, bersih aku tampilingnya timbul fitnah ngarannya, nah kada usah berlindung kita sujud. Nang keempat, ru'yatu mubtala. Nah, melihat orang nang kana bala. Orang nang kana bala. Baik fi badanihi, pada badannya, au fi aqlihi, atau pada akalnya. Kita melihat orang gila, sunat sujud syukur. Syukur napa? Seorang kada kayak inya gila. Melihat orang bubungulan, sunat sujud syukur. Syukur napa? Seorang kada bubungulan kayak inya. Sunat sujud syukur. Baik pada badannya atau pada akalnya. Au fi ma yu'addu naqsan fi kamalil khilqah au asliha, atau pada sesuatu yang dibilang kurang pada kesempurnaan kejadiannya atau asalnya urpan pada adat. Kal ama, seperti buta. Orang buta, kita melihat, sunat sujud syukur. Syukur kita kada buta. Wasamam, orang tuli. Wala yudhiruha lahu, dan kada boleh kita menampakkan sujud lawan inya. Orang tuli, sujud kita sujud syukur, jangan dinampakkan di hadapannya. Lain orang fasik tadi. Wa yustahabbu ayyatiya bid-du'a'il warid, dan disunatkan bahwa dia mendatangkan dengan doa yang datang daripada Nabi. Alhamdulillahilladzi 'afani mimma btalaka bih wa faddalani 'ala katsirin mimman khalaqa tabdila. Tentang sujud syukur berdoa kita.
Apabila sujud syukurnya karena melihat orang-orang nang ditimpakan Allah bala tadi. Wala yusmi'hu iyyahu, dan jangan memperdengarkan doa itu kepadanya orang buta, kepada orang tuli tadi. Umpamanya kita ada target, aku dalam seminggu ini hendak menghatamkan Quran sahatam dalam seminggu. Ini ada pernah seumur hidup seminggu menghatamkan Quran sahatam umpamanya. Nah, baca Quran sampai seminggu pas alhamdulillah tamat. Nah, disunatkan sujud syukur. Sujud syukur karena itu nikmat batinah, ngarannya nikmat nang batin. Hukmu sajadati surati Sad, dah hukum sujud surah Sad. Di dalam surah Sad Al-Quran itu ada ayat yang mengisahkan tentang Nabi Daud, yang bunyinya wa zanna Dawudu annaha fatannah fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Ayat 204, ayat 24 kan. Jadi kalau kita baca Quran dalam surah Sad ada bacaannya itu wa zanna Dawudu annaha fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Nah, kita di situ sujud, bukan sujud sajadah, kada sujud syukur. Syukurnya apa? Syukur terhadap nikmat yang diberikan Allah kepada Nabi Daud. Ini Quran tuh ada bertanda. Bila ada ayat yang tentang sujud, ada bertanda. Kalau di Quran biasa cirinya di sini disuruh sujud. Lihat di surah Alif Lam Sajdah tuh, wa hum la yastakbirun, ada tanda di situ. Tanda artinya kita disuruh sujud. Nah, dalam surah Sad ada juga tanda kita disuruh sujud. Tapi dalam surah Sad ini lain sujud sajadah, lain sujud tilawah, sujud syukur. Sujud syukur. Lahu ayyasjuda, boleh bagi seseorang itu sujud li ayati surati Sad, karena ayat surah Sad ini. Tapi bi kharijis salah, pada luar sembahyang, jangan dalam sembahyang. Sajadata syukrin, sujud syukur. Wa idza sajada fis salati 'amidan 'aliman batalat salatuhu. Amun dalam sembahyang dia sujud syukur sengaja dan tahu pada kada boleh, batal sembahyangnya. Wa idza sajadal imam fala yutabi'uhul ma'mum. Bila imam sujud syukur, kada boleh mengikuti si makmum. Kenapa? Imamnya salah. Imamnya salah. Mamanya imam sembahyang membaca surah Sad. Ini si imam membaca surah Sad. Lalu sampai ke ayat wa zanna Dawudu annaha fatanna wastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Dia imam Allahu akbar sujud sidin. Kita makmum kada boleh mengiringi. Antara dua makmum batal apa muparakah, batal mengikut imam atau menunggu. Pokoknya kada boleh mengiringi imam. Kenapa? Karena itu sujud syukur. Sujud syukur ini kada boleh sujud. Imam ini mungkin sidin kada sadar, apa sidin kada ingat hukumnya, bisa juga. Amunnya sengaja imam tahu hukumnya batal. Cuma kita husnuzan lawan si imam, bu imam ini kada ingat, imam ini kada tahu hukumnya, lalu sidin sujud syukur di situ. Nah, kita di belakang makmum jangan mengiringi.